siya di kukurmat ako langon apre nami sa Facebook nagusuma katungan na nami nagusuma beliau kami na ay mala di misi di kukurmatan na suma ginawa mi apa pagkalipat na gusto mga bansa mi mga beliau kami matatag siya sa Saudi sa abroad may kalipat ako mga ginawa iran sa Philippines sa di mabuot ko niyo pagkabagay ka no sari na rin ako nag-iiso mga udapak no sa rumantangan di da penasara no nakati na pamakin din wassalam.
kasama